Abaró zulum cúru goijjé Arkanot, gór bari zolai diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aiyé onorar uggwá bái Uki Mong, aijja añárar iyór torfóttu kissú bidecór Rohingya koumor uore hórkotor de inor babote hoiyum buli acá gorí. Aijja 16 tarík, 7 mac, 2024. Arkanor bútore ar ingilla dec bidecór mazé kissú Rohingyar babote hotábattara ingilla mocuwara gorí de inor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sáte mazé Arkanor bútore ziín niki terrorist Mog bagi asé, Mog bagi dormiyanot, military dormiyanor mazé Rohingya koumor uore beca beci genocide ódde yíanolla buli uore, beca beci kún hórabi ódde yíanolla buli uore, duniyar koum ar musolman beggún beca beci sintat ocántit foijjé de yíanor babote kissú Arkanor bútottu manúic ókkole beca beci dhoror sáte, hímmotor sáte Rohingya koumor activist ziín asé inore aros goríbolla buli uore saádde ingilla beca beci genocide ór buli hoi uore Rohingyaye añárar iyór mazé report goré de yíano dahá zar. Ar yar babote ziín niki military do Mog bagi ziín asé, íne Rohingya koumor fara ókkol furai di féler, manúic ókkolore zasé duñrai der, ar ingilla guli mari mari uore ingilla mari féler de báiyain, onora kissú hálot buzí faron né? Ar ziín niki ingilla gór duar ókkol furai di féler, háliya cídda fara ingilla mari félaiye, manúic uggwá family bútottun uggwá manúic mara giyé, aró dui tin zon gáli óiye, ar ziyán niki Cueza asé, Cuezar mazé yó, ar ingilla Dargofara mazé yó beca beci ingilla lorai gorónor zoriya beca beci manúic ókkol gáli óiye de mara giyé de ingilla hóboror mazé dahá zar. Ar kiyólla buli hoilé farattú zidún niki manúic ókkol besara boni giyé goi, ítara hoçé faní, hoçé bát, hoçé ingilla tarar honó thíkana nai buli hoi uore kissú bilor mazé neri zargoi, ar kissú manúic búkke mori zargoi, ar ingilla Mog bagi genocide bec gorónor zoriya beca beci manúic ókkol ferecani hátor mazé fori giyé goi de yíanor harone, ar ingilla Mog bagi ziín niki dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ziín niki estemal goré marer. Ar yar babote military dormiyanor mazé háliya ziyán niki Cueza asé, Cuezar mazé ingilla doinda háttú uggwá zibá niki uggwá murar dhala asé, murar dhalar mazé military side ottún zasé ingilla 22 zonor uore mara giyé Mog bagi torfóttun ingilla zasé mara giyé de ei fonzaic tin zon Mog bagi foijjonto mara giyé, kintu ehón Arkanor bútottun ingilla de rajdhánittú Rengunottún ingilla Bormar hókumotor yó aníbolla buli uore ingilla tara ehón nevi ógor ókkol lamai diyé de ingilla dahá zar. Ar ingilla ziín niki Bormar hókumot asé, ítara hoódde, añára Mog bagi loiyóre thaik gorí de re, añára thaik gorí de, yíanor mazé añára honódin honóttor mote ingilla añárar Arkan yíanore, ingilla Borma yíanore zasé añára honóttor Mog bagi loi añára loito nodiyum buli hoi uore uggwá Bormar military hókumotor torfóttu midiyar mazé ingilla íbar Facebook page ot uddúa, íbar Telegram mazé saf saf gorí hoiyé, kintu Rohingya koumor uore añára borabor furafur ingilla sóli zaiyum, añára Rohingya koumor uore e decóitta maniyum buli hoi uore aró leikké lamattún beca diya lamba gorí leikké, kintu kiyólla hoódde naiyenta dua thairenta cók gorédde hontara manúic ere Arkanor bútore zormo foda óil ar ingilla accíl, ar ingilla óile to Rohingya koum decóttu fat ói zaiboi, fán ói zaiboi goi. Ar Rohingya koum loiyóre añárattú miliyóre Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóijje de party ókkol asé, ítara loiyóre añára loi miliyóre, ódode miliyóre añára Bormar zibá terrorist Mog bagi uiththé, añárar opposite group zibá uiththé, ibá loiyóre añára furafur zeddúr mocuwara, zeddúr action luwa fore, zeddúr mukabela gora fore, eddúr gorí zaiyum buli hoi uore ingilla Mogor, ingilla Bormar hókumotor midiyar torfóttun ítara Twitter or mazé dua Telegram mazé leikké de íntun dahá zar buli hoi uore ingilla añárar RRI mazé kissú information uggúa bái, Arkanor bútottu Busidongor uggúa báiye añáráre hoiyé de íngilla dahá zar. Aró yar babute ziín niki dhoóñr dhoóñr hátiyar maronor zoriya Bangladecór modde háliya yó ziín niki íngilla Mog bagi ókkol íngilla foran basaibálla buli óre tará zuddór modde zettót torai no fare, zettór modde zuddó gorí no zaner, yíanor harone tará Bangladecór modde wafes aái zargói de ekkán but dhufi mori giyé gói kessú Mog bagi ar tinnán but zasé íngilla, zas bai kule dai aiccé, kulai baade íngilla ziyán niki Teknaf zeçé asé, zeçéttun íngilla taráre Kos Bazaror modde íngilla wafes loi giyé gói, wafes loi zonor fore taráre ki ziyól de ne, ar íngilla taráre naki iri de féle naki zar decór modde tará tará de féla goi de yíano aijjó furafur Bangladecór hókumotottún aijjó íngilla honókkán boyan diyé de yó nái, kintu ehón furafur Mog bagin aijjó Bangladecór hókumotor átor modde asé buli hoiyóre uggúa Bangla midiyar torfóttun íngilla añárar hañsé hoiyé de éntun báiwar hotábattarattún zana giyé de éntun dahá zar. Aró yar babute ziín niki íngilla Bangladecór hókumote Rohingya faradde, íngilla Rohingya ókkol faraile motor, ar Bormar modde wafes duñrai der, ar íngilla manúic faraito no der, manúic ki hái no fare, loi no fare, ar íngilla tará dabai ocúdor beca beci komzur ói giyé, beca beci muckilot ói giyé gói, yíanor harone beca beci manúic ókkol ar Bormar ziín niki terrorist Mog bagi asé, itaráre zasé, itará faraile motor, itaráre zasé íngilla berailor, ar taráre íngilla hána fina bála gorí óre íngilla taráre izzot somman gorér de yíano dahá zar. Te yíanolla buli óre fura Rohingya beca beci konfiyusot fori giyé gói, ar sinta bábona de íngilla mabala gor, ar itaráre zodi íngilla íba Bangladecór hókumotottú samnottú di gile furafuri itará yó borabor sáñt asé buli hoiyóre íngilla Rohingya koumoré fura félaibolla itará borabor furafur sáñt asé buli hoiyóre kemor bútottu kessú maincé dhoóñr activist ókkole íngilla duniyaire interview dedde tún dahá zar. Aró yar babute ziín niki Rohingya koumor uore genocide or, ar iín beca beci zoldittú zoldi hór gorónnan beca beci beggúnottún ettefak sáte ettefak gorí óre íngilla beca beci milai donnan beca beci behétor buli hoiyóre kessú Rohingya koume maa boininde íngilla duniyaire aros gorér de éntun dahá zar. Ar íngilla aziya ziín niki íngilla India montiri de Bangladecór dormiyanor modde Rohingya koumor uore genocide or de íngilla bisar íngilla beca beci kotol am gorér de iínor botale íngilla zeddúr furafur, zeddúr hók diya foré eddúr íngilla dibolla buli óre zasé furafur íngilla zeddúr modot gorá za foré eddúr modot goríbo buli hoiyóre Indiar hókumotor torfóttun íngilla montirir torfóttun zibá Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina asé ibáre zuab diyé de éntun dahá zar. Ar yar babute ziín niki Thailandor hókumot, Thailandor zibá niki Prime Minister asé, ibá loiyóre zibá niki Australia Prime Minister asé, hotá hoibar azad asé de, ítarar dormiyanor modde zibá niki meeting óiye íngilla, mediar modde asé, tará Twitter modde leikké de, Rohingya mosolare íngilla Arkanor bútore ziín niki zalem hókumotor ziín niki leader ókkol asé, zoldittú zoldi taráre zasé íngilla sáza donnan beca beci behétor, ar furafur Rohingya koumor uore genocide goijjé de genocide or bisar faa za foribó, ar íngilla bisar zodi no fattó de gile Borma hókumotore íngilla ICJ court ot tuli ICJ modde íngilla Gambia r torfóttun íngilla ziín niki tarár side ottu ukil din de ítarattú furafur dóribolla action loiyóre íngilla muúmikká báfa sinta gorónnan beca beci important buli hoiyóre íngilla tarár torfóttu uggúa hoó de éntu dahá zar. Rohingya koum ítara Arkanottú beca beci genocide gorér, Rohingya koum Arkanottú fúrai féler. Yíanolla buli óre añára zedún niki dhoóñr activist ókkol de, dec ókkol asé, dhoóñr dec ókkol asé, ítarattú zoldittú zoldi Rohingya koumor hók bisar gorí donnan beca beci behétor buli hoiyóre hoó de éntun dahá zar. Ar yar babute ziín niki ehón time ot Arkanor bútore Mog bagi íngilla sorkaror opposite group uri óre Arkanor bútore Rohingya koumor public or uore beca beci manúic zon mori zargói, ar íngilla tará ehón daba isu goríbolla honó rasta nai, ar íngilla tará soli firi háibolla honó mouka nai. Yíanolla zoldittú zoldi Rohingya mosola yíanore íngilla Australia Prime Minister ar íngilla Thailand hókumotor ar íngilla India montirir hotá hoibar adot asé de Prime Minister, ar ingila Bangladecor dháha Prime Minister Sheikh Hasina loiyóre ar zibá niki Army General zibá asé, ibá loiyóre yó mocuwara goijjé de ére bútore Rohingya zoldi tú zoldi Rohingya mosoláre ingila furafuri ingila nizor hók, nizor right fafán goríyore, nizor decor modde wafes dibálla buliyore beca beci, añárattún beca beci kucíc gora foribo. Ar ingila honó dece zodi ingila tuáñra zin niki ICC court or modde, ICC r modde bisar diyo, ar inore zoldi tú zoldi mosola inore hól goron nan beca beci behétor buli hoiyore Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun ingila Thailand or Australia Prime Minister ore sáte sáte zuab diye de intun dahá zar. Ar yar babote zin niki kemor bútore hotábattári am gorer ar Rohingya koumor uore beca beci ingila Rohingya koumor bútore to ingila hóraf dai ókkol uçiyore, ingila dahait party ókkol uçiyore Rohingya koumor uore genocide gore, Rohingya koumore ingila bazar sazar gori háito no de, ar ingila sifara gori ore háito no de, yíano de asé Bangladecor hókumotor torfóttun tuli dóijje de yíano dahá zar, ére leikké de aró hongila buli hoile, ar zin niki kemor modde manúic asé, manúic ín beca beci ferecanir sáte asé, dabai cuk gori félai, ar tará ingila kemor bútottun ar ingila baire zaiyore ham awas gori hái no farer. Ar kiyólla buli hoile Bangladecor ingila oinno oinno zagar modde yó zaga beca beci hóraf ói giyé de, etolla buli Rohingya ingila honó ekkán musibot óile Rohingya ókkol mori zagói de, yíanolla buli beca beci, añárattú beca beci Rohingya koumore refugee kemottu nilibálla honó ezazot diya no zaibo buli hoiyore ingila hoódde yíanolla dahá zar. Ar ingila hoódde ehón zin niki Rohingya koumor uore ingila ICC modde ar Rohingyar hók de foijjonto ar Bormar hókumotore zoldi tú zoldi sáza donnan beca beci behétor. Ar ingila zodi sáza de zodi gile Rohingya koumor zin niki Min Aung Hlaing asé, ar Min Aung Hlaing Russiar ingila Prime Minister or hotá mutafek ar ingila íba yó hoódde Bormar hókumotore ingila Rohingya koumor hók loiyore nizor bisar loiyore ingila bisar gori dibálla zoldi tú zoldi mosola hól goron nan beca beci behétor. Kiyólla hoile duniyar modde Rohingya koum hoóde ín hodún zat. Ar yar baade tuáñra zedún niki zetodilla koum dórmo zin niki tuáñra forok gori goittó sór, ingila óile de asé dec ar dhil ói zaiboi, ingila hoódde yó Russia Prime Minister torfóttun hoódde ingila saf saf goríyore Rohingya hoóde ibare Arkanor bútore democracy goríbolla zetodilla koum forok no gori, dórmo forok no goríyore ingila zoldi tú zoldi mosola inore hól goron nan añárattú beca beci ingila kucíc gora foribo, ingila zetodin Rohingya koum ókkol ingila Arkanor modde wafes repatriation gori no fare, etodin añára yó zeddur furafuri sáñt diya fore eddur di zaiyum buli hoódde yíano dahá zar. Aijjar hóbor eddur, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goriba, Facebook page ore yó follow goriba, ar uggwá fúniyore ar uggwá báiyor hañsé foóñsaiba buli aca gori. Assalamu alaikum.